Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. Yo, uMandla u-Evil Sam uzicingela yedwa lo mfana. Ebecinga uzaba ngu-Superman kule present yakhe ayinike uBahumi. I think umfakele something, asazi noba igesi, irhaso or intoni, kodwa uBahumi imgulisile le nto ayifakileyo kule present. Akacingi shem lo mfana tu. What if uBahumi ungene ku-accident? Hayi, ithiyori yam leyo endizizele nayo. Bese ndicinge kanjalo xa bendibona uBahumi eqalisa ugula emotweni. Ndisithi ukhona into ayenzileyo uMandla, kanti uMandla olalo ngakenzanga nix. Oh yina bethuna, akenzanga nto uMandla. uBahumi uguliswa yi-low blood, kuthiwa esibhedlele akatyanga, uneentsuku engatyanga, so yiyo le nto agulileyo. UZwelakhe ke uyam-explainela uBahumi uba why bengakhange bafike for amalobola and then baxolelana. Bathe sebephuma esibhedlele bephuma sebebambene ngezandla bethunana. Yina bethuna siyayivuyela ke le. Wafika naye uMandla esithi uzocenga shem. Hayi uZwelakhe wavala evimbile engafuni nix. Undichaza xa ithi kuZwelakhe esithi kuMandla, lo ngumfazi wam. Ayiyo nje iground yoba uyodlala abafana. Yena kuMandla usalibe kulilisela ngale 7 years yakhe. Bhuti uledi, ukwiphasti kaloku wena suka. Sithe sasiva ke isigaxa esiphakathi kuSilindile nefemeli yakhe, siyivile ingxaki uba isuke phi. uSilee uye wafika ke ekhayeni, wafika kukho u-anti wakhe, u-anti wabo ucaba umkhulisile. So abazali I think bebengasekho ngoko bekhuliswa ngu-anti. So lo anti lana apparently wamhlukumeza kuSilindile, wamthengisa emadodeni amadala. So ukhule ke uSilindile engumntu onesilonda esingazange khe sithunukwe, kuthethwe ngayo le nto akwazi uba naye axole azokwazi uphola. And into ebuhlungu yileyo uba all along ubrother wakhe uBangizwe bengazi kwanto, ebemzonda nje usisi wakhe engamazi izinto adlule kuzo. Yonke le minyaka bengayazi uba wathengiswa ngu-anti wabo emthengisa emadodeni amadala. And wakhula ehlukumezekile ke ngoku, that's why enale enga ingaka. And also uSilee ufanele uba ne-enga ngakubrother wakhe. Maybe ufile uba zange amprotect njengobrother wakhe. Umfile mhlawumbi kwakufanele uba uye wamprotect, endaweni wamprotecte wasuka wambetha xa izoxela kuwo. Hayi asazi bethu, I wish baxolelane emva kwayo yonke le nto, i-relationship yabo ibe bhetere. uBangizwe akwazi uba axolise kuSilindile, amxolele naye uSilindile babe rayithi emva kwayo yonke le nto. Azokwazi ke naye uBangizwe uba present elifini yabantwana bakaSilindile. I think ke emva kwayo yonke le nto kutsho ukuthi amalobola azawuphinde aqhubeke emveni koba uSilindile egqibile kukwenza le nto afanele yenzile ekhayeni lakhe. Azawuphinda aqhubeka amalobola kaZwelakhe noBahumi. Sazi ke guys uba uGcwaba uzophinda agile eyiphi imikhuba yovimba le nto because akafuni uba yena mayiqhubeke. So xa iphinde kuqhubeka amalobola sazi uba uzawuphinda azame ntoni, kuba le ayizamileyo yohlulekile yona. And andirhalela athi efika uSilee nobrother wakhe uBangizwe sebevana sebehleka bobabini, azazibona nje uba usisidenge yedwa ecaleni. And ke enye into endingayifuniyo yile ka-anti osuke wawelwa sewafa isiqaqa. Masithembe uba akabhubhanga kulaa khawusha awele kuyo, ngoba kaloku akakwazi uhamba lula nje kanjalo. Agile imikhuba emingaka asuke ahambe nje awe abhubhe. Masithembe uba akabhubhanga uzawuphinda avuke kulaa nto ayenzayo. Kusafuneka ebukele uSilindile ephumelela apha phambi kwakhe noBangizwe bevana apha phambi kwakhe, abe eyedwa enkolonkoloza yedwa. Okay guys, mandiyibeke apha le video yanamhlanje. Thank you so much for watching. To all my subbies, ndiyanibulela kakhulu. If it's the first time coming across this channel, do not forget to subscribe and join in the community. Thank you so much for watching. Until next time, bye bye for now.